Bros. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hljóðnemi. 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 Ósammála. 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 Superman. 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 Hæpni. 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 Svara. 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 Sap. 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 Allt. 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 Sulta. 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 Bros. Bros. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Ósammála. Ósammála. Superman. Superman. Hæpni. Hæpni. Svara. Svara. Sap. Sap. Allt. Allt. Sulta. Sulta. Fallíf. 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 Rétt. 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 Undra. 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 Gjöf. Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Höll. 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 Arkitekt. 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 Fangelsi. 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 Stanker. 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 Bonus. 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 Þyrla. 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 Fallhlíf. Fallhlíf. Rétt. Rétt. Undra. Undra. Gjöf. Gjöf. Höll. Höll. Arkitekt. Arkitekt. Fangelsi. Fangelsi. Stanker. Stanker. Bónus. Bónus. Þyrla. Þyrla. Úlfur. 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 Læsa. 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 Skór. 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 Hefðbundin. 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 Neikvætt. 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 Kostingar. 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 Dögun. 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 Prófessor. Prófessor.
Professor. Professor. Herferð. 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 Myndavél. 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 Úlfur. Úlfur. Læsa. Læsa. Skór. Skór. Hefðbundin. Hefðbundin. Neikvætt. Neikvætt. Kostingar. Kostingar. Dögun. Dögun. Prófessor. Prófessor. Herferð. Herferð. Myndavél. Myndavél. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ómskoðun. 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 Forvitin. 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 Verkefni. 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 Þróun. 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 Saltur. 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 Tegund. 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 Emerald. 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 Tá. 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 Meðvitað. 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 Annað hvort. Annað hvort. Ómskoðun. Ómskoðun. Forvitin.
Forvitin. Verkefni. Verkefni. Þróun. Þróun. Saltur. Saltur. Tegund. Tegund. Emerald. Emerald. Tá. Tá. Meðvitað. Meðvitað. Opinber. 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 Leikskóli. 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 Stormur. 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 Ræða. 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 Hveiti. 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 Hjálm. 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 Pund. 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 Meiðsli. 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 Drög. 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 Náttúrulegt. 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 Opinber. Opinber. Leikskóli. Leikskóli. Stormur. Stormur. Ræða. Ræða. Hveiti. Hveiti. Hjálm. Hjálm. Pund. Pund. Meiðsli. Meiðsli. Drög. Drög. Náttúrulegt. Náttúrulegt.
Jarða. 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 Byssu. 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 Deila. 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 Kynlíf. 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 Standa. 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 Örugglega. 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 Hraður. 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 Höll. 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 Smella. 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 Veðurfar. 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 Jarða. Jarða. Byssu. Byssu. Deila. Deila. Kynlíf. Kynlíf. Standa. Standa. Örugglega. Örugglega. Hraður. Hraður. Höll. Höll. Smella. Smella. Veðurfar. Veðurfar. Alþingi. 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 Verð. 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 Líka. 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 Kylfu. Kylfu. Kylfu.
Kylfu. Máltíð. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Vísindaleg. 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 Leiðangur. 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 Unsa. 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 Þorp. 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 Alþingi. Alþingi. Verð. Verð. Líka. Líka. Kylfu. Kylfu. Máltíð. Máltíð. Í alvöru. Í alvöru. Vísindaleg. Vísindaleg. Leiðangur. Leiðangur. Unsa. Unsa. Þorp. Þorp. Hætta. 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 Hlusta. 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 Dýragarðinum. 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 Tæki. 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 Vanrækslu. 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 Keppninni. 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 Krakki. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ský. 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 Fyrirfram. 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 Hætta. Hætta. Hlusta. Hlusta. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Tæki. Tæki. Vanrækslu. Vanrækslu. Keppninni. Keppninni. Krakki. Krakki. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ský. Ský. Fyrirfram. Fyrirfram. Fólk. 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 Bjóða. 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 Gameskip. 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 Bilen. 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 Vopp. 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 Hlutverki. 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 Nú. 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 Vilt. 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 Olusk. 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 Temja. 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 Fólk. Fólk. Bjóða. Bjóða. Gameskip.
Geimskip. Bilun. Bilun. Vatn. Vatn. Hlutverki. Hlutverki. Nú. Nú. Vilt. Vilt. Ósk. Ósk. Temja. Temja. Umrita. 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 Snúa. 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 Litra. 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 Tobak. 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 Passa. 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 Af. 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 Einstakt. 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 Myrkur. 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 Verja. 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 Trúverðug. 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 Umrita. Umrita. Snúa. Snúa. Lítra. Lítra. Tóbak. Tóbak. Passa. Passa. Af. Af. Einstakt. Einstakt. Myrkur. Myrkur. Verja. Verja. Trúverðug. Trúverðug.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Samstarfsaðili. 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 Lengur. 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 Heimurinn. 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 Kanna. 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 Flak. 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 Öskra. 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 Hugsa. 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 Glampi. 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 Varð. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Lengur. Lengur. Heimurinn. Heimurinn. Kanna. Kanna. Flak. Flak. Öskra. Öskra. Hugsa. Hugsa. Glampi. Glampi. Varð. Varð. Meða. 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 Svar. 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 Tilraun. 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 Lúa. Lúa. Lúa.
Lúa. Froskur. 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 Skafa. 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 Armur. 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 Skína. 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 Fylgja. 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 Erfðafræðilega. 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 Meiða. Meiða. Svar. Svar. Tilraun. Tilraun. Lúa. Lúa. Froskur. Froskur. Skafa. Skafa. Armur. Armur. Skína. Skína. Fylgja. Fylgja. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Framleiðandi. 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 Verkfræðingur. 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 Neta. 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 Dauða. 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 Vel. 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 Hljómtæki. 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 Meðlimur. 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 Skóla. Skóla.
Skóla. Skóla. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Kabli. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Neta. Neta. Dauða. Dauða. Vel. Vel. Hljómtæki. Hljómtæki. Meðlimur. Meðlimur. Skóla. Skóla. Koma á fót. Koma á fót. Kabli. Kabli. Blör. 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 Varlega. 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 Tíðni. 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 Málmur. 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 Pakki. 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 Djúft. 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 Von. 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 Ömurlegt. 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 Alþjóðlegt. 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 Orka. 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 Blör. Blör. Varlega. Varlega. Tíðni.
Tilni. Málmur. Málmur. Pakki. Pakki. Djúft. Djúft. Von. Von. Ömurlegt. Ömurlegt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Orka. Orka. Heilla. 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 Veikur. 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 Ætt. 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 Efst. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Möyr. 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 Fyndið. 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 Gróft. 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 Undirrita. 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 Samþykkja. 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 Heilla. Heilla. Veikur. Veikur. Efst. Efst. Við hliðin á. Við hliðin á. Möyr. Möyr. Fyndið. Fyndið. Gróft. Gróft. Undirrita. Undirrita. Samþykkja. Samþykkja.
Innbyggður. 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 Aðstoð. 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 Og. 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 Vinna. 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 Misnotkun. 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 Sammála. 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 Kenna. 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 Útsending. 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 Flugmaður. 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 Sitja. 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 Innbyggður. Innbyggður. Aðstoð. Aðstoð. Og. Og. Vinna. Vinna. Misnotkun. Misnotkun. Sammála. Sammála. Kenna. Kenna. Útsending. Útsending. Flugmaður. Flugmaður. Sitja. Sitja. Körfubolti. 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 Skipta. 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 Skald. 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 Ástand. Ástand. Ástand.
Ástand. Sjómaður. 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 Líffæri. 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 Hringja. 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 Stolt. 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 Skrýmsli. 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 Vináttu. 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 Körfubolti. Körfubolti. Skipta. Skipta. Skáld. Skáld. Ástand. Ástand. Sjómaður. Sjómaður. Líffæri. Líffæri. Hringja. Hringja. Stolt. Stolt. Skrýmsli. Skrýmsli. Vináttu. Vináttu. Hvað. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Gen. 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 Samband. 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 Sýnishorn. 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 Rust. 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 Skell. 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 Fótur. Fótur.
Fótur. Fótur. Lítið. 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 Hætt. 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 Hvað? Hvað? Skipta um. Skipta um. Gen. Gen. Samband. Samband. Sýnisort. Sýnisort. Rust. Rust. Skell. Skell. Fótur. Fótur. Lítið. Lítið. Hætt. Hætt. Greiði. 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 Mannfjöldi. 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 Renna. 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 Verkfræði. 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 Kröku. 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 Súrefni. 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 Nema. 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 Deyð. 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 Hækka. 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 Þekki. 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 Greiði. Greiði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Renna.
Renna. Verkfræði. Verkfræði. Kröku. Kröku. Súrefni. Súrefni. Nema. Nema. Deyð. Deyð. Hækka. Hækka. Þekki. Þekki. Nutta. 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 Vélmenni. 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 Þétt. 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 Hringur. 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 Klón. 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 Bifreið. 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 Apa. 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 Skáp. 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 Minstur. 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 Nutta. Nutta. Vélmenni. Vélmenni. Þétt. Þétt. Hringur. Hringur. Klón. Klón. Bifreið. Bifreið. Apa. Apa. Skáp. Skáp. Minnstur. Minnstur. Um.
Rólegur. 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 Árangur. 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 Frá. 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 Passavandi. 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 Einkennandi. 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 Kvarta. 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 Antvarpa. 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 Kunn. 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 Nest. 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 Þjórfé. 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 Rólegur. Rólegur. Árangur. Árangur. Frá. Frá. Passavandi. Passavandi. Einkennandi. Einkennandi. Kvarta. Kvarta. Andvarpa. Andvarpa. Kunn. Kunn. Neðst. Neðst. Þjórfé. Þjórfé. Fyrirvara. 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 Hátíð. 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 Sársauki. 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 Framtíð. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Röð. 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 Á. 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 Lífið. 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 Villa. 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 Hvort. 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 Sigla. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Hátíð. Hátíð. Sársauki. Sársauki. Framtíð. Framtíð. Röð. Röð. Á. Á. Lífið. Lífið. Villa. Villa. Hvort. Hvort. Sigla. Sigla. Kipar. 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 Kurtis. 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 Kvorki. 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 Samina. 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 Öldungur. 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 Dýrmætur. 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 Búnaður. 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 Hanski. Hanski.
Hanski. Hanski. Skynsamlegt. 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 Alvarlegt. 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 Kipper. Kipper. Kurtis. Kurtis. Kvorki. Kvorki. Samina. Samina. Öldungur. Öldungur. Dýrmætur. Dýrmætur. Búnaður. Búnaður. Hanski. Hanski. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Alvarlegt. Alvarlegt. Miskilja. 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 Vöxtur. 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 Vinnustofa. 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 Gæði. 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 Glada. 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 Viðskiptavinur. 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 Dúfu. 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 Álfur. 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 Roller. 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 Fluga. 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 Miskilja. Miskilja. Vöxtur. Vöxtur. Vinnustofa.
Vinnustofa. Gæði. Gæði. Glaða. Glaða. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Dúfu. Dúfu. Álfur. Álfur. Rólar. Rólar. Fluga. Fluga. Erfiðleikar. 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 Staða. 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 Hár. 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 Saga. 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 Alvöru. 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 Mengun. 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 Skólastjóri. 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 Sturtu. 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 Ár. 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 Byrðast. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Staða. Staða. Hár. Hár. Saga. Saga. Alvöru. Alvöru. Mengun. Mengun. Skólastjóri. Skólastjóri. Sturtu. Sturtu. Ár. Ár. Byrðast. Byrðast.
Hrísgrjón. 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 Samvinnu. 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 Skáldsaga. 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 Þumalfingur. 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 Alveg. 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 Klukkustund. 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 Villtur. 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 Skelfilegt. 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 Fljóta. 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 Engin. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Samvinnu. Samvinnu. Skáldsaga. Skáldsaga. Þumalfingur. Þumalfingur. Alveg. Alveg. Klukkustund. Klukkustund. Villtur. Villtur. Skelfilegt. Skelfilegt. Fljóta. Fljóta. Engin. Engin. Nákvæmlega. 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 Ímyndunarafl. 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 Kafbátur. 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 Blautur. Blautur. Blautur.
Blöytur. Aðskilja. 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 Pilla. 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 Regla. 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 Skilaboð. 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 Þörf. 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 Borð. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Kafbátur. Kafbátur. Blautur. Blautur. Aðskilja. Aðskilja. Pilla. Pilla. Regla. Regla. Skilaboð. Skilaboð. Þörf. Þörf. Borð. Borð. Kvittun. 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 Skartgripir. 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 Ráðgáta. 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 Könguló. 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 Þú. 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 Þjóta. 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 Útskrifast. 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 Vaskur. Vaskur.
Vaskur. Vaskur. Sveifla. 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 Tengingi. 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 Kvittun. Kvittun. Skartgripir. Skartgripir. Ráðgáta. Ráðgáta. Könguló. Könguló. Þú. Þú. Þjóta. Þjóta. Útskrifast. Útskrifast. Vaskur. Vaskur. Sveifla. Sveifla. Tengingi. Tengingi. Handrit. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Undrandi. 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 Láta. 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 Reikistjarna. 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 Rúlla. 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 Öðruvísi. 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 Prinskessa. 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 Ól. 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 Vellinum. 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 Handrit. Handrit. Ruggla saman. Ruggla saman. Undrandi.
Undrandi. Láta. Láta. Reikistjarna. Reikistjarna. Rúlla. Rúlla. Öðruvísi. Öðruvísi. Prinskessa. Prinskessa. Ól. Ól. Vellinum. Vellinum. Saman. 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 Uppáhalds. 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 Grass. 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 Svo. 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 Ljómandi. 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 Eiginmaður. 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 Ætla. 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 Hellir. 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 Hönnun. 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 Sprengja. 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 Saman. Saman. Uppáhalds. Uppáhalds. Gras. Gras. Svo. Svo. Ljómandi. Ljómandi. Eiginmaður. Eiginmaður. Ætla. Ætla. Hellir. Hellir. Hönnun. Hönnun. Sprengja. Sprengja.
Breyting. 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 Íbúa. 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 Eyja. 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 Snúningur. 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 Sjávar. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Bank. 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 Hált. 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 Breyting. Breyting. Íbúa. Íbúa. Eyja. Eyja. Snúningur. Snúningur. Sjávar. Sjávar. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Minna á. Minna á. Benda á. Benda á. Bank. Bank. Hált. Hált. Snara. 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 Etja. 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 Guðrækni. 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 Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Naut. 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 Teikna. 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 Heiðarleiki. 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 Félagsleg. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hrista. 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 Snara. Snara. Etja. Etja. Guðrækni. Guðrækni. Umhverfi. Umhverfi. Naut. Naut. Teikna. Teikna. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Félagsleg. Félagsleg. Einbeita sér. Einbeita sér. Hrista. Hrista. Syngja. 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 Bundin. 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 Leon. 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 Upphrópunar. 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 Vevja. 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 Adelante. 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 Stuðningur. Stuðningur.
Stuðningur. Stuðningur. Viðauka. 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 Gelta. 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 Syngja. Syngja. Bundin. Bundin. Ljón. Ljón. Upphrópunar. Upphrópunar. Vefja. Vefja. Aðlandi. Aðlandi. Stuðningur. Stuðningur. Viðauka. Viðauka. Gelta. Gelta. Takmörk. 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 Sorp. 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 Skilurði. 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 Gler. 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 Sendingu. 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 Áfram. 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 Heimsækja. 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 Við. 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 Krabbi. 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 Yfirborð. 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 Takmörk. Takmörk. Sorp. Sorp. Skilurði.
Skilurði. Gler. Gler. Sendingu. Sendingu. Áfram. Áfram. Heimsækja. Heimsækja. Við. Við. Krabbi. Krabbi. Yfirborð. Yfirborð. Menga. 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 Steik. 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 Setning. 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 Austur. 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 Áhugamál. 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 Læknir. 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 Grím. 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 Skjár. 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 Licht. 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 Jord. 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 Menga. Menga. Steik. Steik. Setning. Setning. Austur. Austur. Áhugamál. Áhugamál. Læknir. Læknir. Grím. Grím. Skjár. Skjár. Licht. Licht. Járn. Járn.
Útlínur. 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 Gera. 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 Stofnunarinnar. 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 Heimsálfu. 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 Ríða. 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 Frammistaða. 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 Efni. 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 Gildi. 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 Blása. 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 Bók. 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 Útlínur. Útlínur. Gera. Gera. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Heimsálfu. Heimsálfu. Ríða. Ríða. Frammistaða. Frammistaða. Efni. Efni. Gildi. Gildi. Blása. Blása. Bók. Bók. Stökk. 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 Ævintýri. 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 Hjónaband. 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 Stimpill. Stimpill. Stimpill.
Stimpirl. Kallaður. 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 Hirðir. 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 Sauðfé. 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 Húð. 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 Hjól. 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 Hvolpur. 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 Stökk. Stökk. Ævintýri. Ævintýri. Hjónaband. Hjónaband. Stimpirl. Stimpirl. Kallaður. Kallaður. Hirðir. Hirðir. Sauðfé. Sauðfé. Húð. Húð. Hjól. Hjól. Hvolpur. Hvolpur. Skýjakljúfur. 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 Afrita. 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 Baka. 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 Til. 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 Eftirfylgni. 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 Loka. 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 Veitingastaður. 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 Klukka. Klukka.
Klukka. Klukka. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Endurvinna. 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 Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Afrita. Afrita. Baka. Baka. Til. Til. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Loka. Loka. Veitingastaður. Veitingastaður. Klukka. Klukka. Sapna saman. Sapna saman. Endurvinna. Endurvinna. Þjást. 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 Athygli. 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 Setja. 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 Neðanjörðarlest. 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 Háskóli. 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 Fylla. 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 Eiturlif. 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 Klefi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Tilgangur. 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 Þjást. Þjást. Athygli. Athygli. Setja.
Setja. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Háskóli. Háskóli. Fylla. Fylla. Eiturlif. Eiturlif. Klefi. Klefi. Vísa til. Vísa til. Tilgangur. Tilgangur. Andaðu. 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 Tákna. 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 Bjarga. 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 Dós. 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 Viðskipti. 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 Gestgjafi. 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 Nauðsynlegt. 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 Leiðtogi. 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 Fæðing. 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 Vettvangur. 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 Andaðu. Andaðu. Tákna. Tákna. Bjarga. Bjarga. Dós. Dós. Viðskipti. Viðskipti. Gestgjafi. Gestgjafi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Leiðtogi. Leiðtogi. Fæðing. Fæðing. Vettvangur. Vettvangur.
Ríkisborgari. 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 Máttur. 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 Vitlaus. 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 Hljóður. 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 Fjórðungur. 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 Skoðun. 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 Upp. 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 Sjúkdómar. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Máttur. Máttur. Vitlaus. Vitlaus. Dýr. Dýr. Hljóður. Hljóður. Fjórðungur. Fjórðungur. Skoðun. Skoðun. Upp. Upp. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Blóð. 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 Ferðamaður. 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 Það. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Læknisfræðinlegt. Skipa. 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 Sjá. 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 Skarpur. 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 Dauður. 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 Sönnun. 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 Aðskilnaður. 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 Blóð. Blóð. Ferðamaður. Ferðamaður. Það. Það. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Skipa. Skipa. Sjá. Sjá. Skarpur. Skarpur. Dauður. Dauður. Sönnun. Sönnun. Aðskilnaður. Aðskilnaður.